Pini birta pangjang along pen kadokave aphan ta kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini birta pangjang arju-ik tha. 30 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan pura Dongmukak Rasinja Aklam along ta chesik chedang ponsi pining aningkan apharman alira lon pen katalon pon thekji aphan Rasinja Aklam along ason ason kasonse along pherangke kahumri dam. Jutang jubat lammet lamchong kachinghon lapen kapachanji aphan pura aningkanvang Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon asonsi piningkan lethot ta katalon ponji aphan Tekelangjun Havar Amei pen Dongmukak Rasinja Aklam along chesik chedang ponbom tanglo. 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan ahavar tin pen sitame chesik chedang bom asonsi dolo. Lasi non neli kedo labangso, non neli kedo adim labangke Rasinja Aklam along masi dolo. Rasinja Aklam lalo ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan ladak sitame chesik chedang ponbomlo, labangke achining sitame pado ponlo, sitame non bang ta kosonsi ponbomlo lapen pa alangme ponbomlo, lasi ladak Havar Amei, Havar arat sob ching, tiring kamas atum do-an sitame cherap chitu pensi ladak arje pamat ponbom asonlo, lasi non kaprek kaprek dolang ladak kepamat pon ason ason kepalang meme ason. Nangle la non kevangji la ingdeng 30 aphan langsose pachethang ponji aphan ladak kesonse pon do, lasi nanglitum aphan ladak kesonse kopi pima sonse pon laso aphuthak nanglitum aphan nangpaklang ponji. Se ponbomlo non kiling anam pusi ladak kesonse pon atum aphan arju pon sinang kopi tong semar panel pen mensi pen nang semar panel kopi. Lake lapu ke tiki pulo. Kiling anam. Pu chehang. Pu bangke chehang. Chehang. Oh, mantu pen lo la sonse pon. Lake non sonse bomlo la penap penap pen la color situ. Lapu pen lo. La, ni. Ni ko-an ning la. La non thom ni pi bak la. Ni thom ni pi. Oh. Oh. Non color pi-an pen non ni ko-an bak nai lang ha? Non ni thom ni pi bak la. Non ni thom ni pi pen non tangte? Tang. Tang ponpo. Lalo, la sitame kiling bomlo la tame. Non ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Rasinja Aklam along labangso alir, bangso kiling arnam thekpon thulongpo. Asa kaprek ta dolang lasonsi ladak kesonse pon. Ako puthot nangpaklang. Jutang jubat kachinghon thektik ajok ladak Dongmukak Airport Taro arong arat pen sitame alanglitum chingrum pensi, rong isi chingrum chingri pensi la alanglitum bangke ladak Rasinja Aklam along sitame la, ladak kepangthir lapen lahai babun tik lahai pini ponbomlo non alanglitum sitame. Pen thu non ako isi bang dolang lake, lapu bangke kopi ba? Sot recho adhai. Sot recho adhai. Sot recho adhai ateng ke guti amei ke bang, arong bang. Lapen arlong kanglim, tula kanglim, tula kangla, arlong kanglang, tula kanglim. Laso adhai ateng pensi labangke non hu bangke. Ako la adhai. Ako laso do kiti ateng ke non do bangke guti arang pawang tu kisi. Oh, non labangke guti, guti asonsi semar pon. Kalang lo guti ason. Chek pensi semar. Chek pensi semar. Non labangke konat lo guti pon. Laso bonai ke hu dak si bat po, hu dak. Oh, hu labang dak si bat po. Oh, la sitame sonse ponlo. Lalo lasi Rasinja Aklam along non ingdeng 30 along kepinang an kelang me bade kacheprek kedo kethepik. Lasi lapen det pen kopipi dolang ako kesemar pon. Lapen ako keselam pon thulang, kesemar pon thulang hula, kene, Rasinja akumlin bonai pon helang. La non si chengbomlang. Lapen hala maro. Jutang maro. Non kim ponbomlo. Oh. Ka Airport Taro along arat atum si ladak nangkapangthai dunji aphan vanglo. Lason athaksi kadokave non penap sitame keklem kedamji rat atum nangkachetoi dun dolang. Lasi ako kasonse pon non dobom lang, lasi kadokave arat aphan ta chupha pon iklo. Mesen pen dak kelang nangdunji aphan, lapen nangchetudunji aphansi choningri. Lapen jutang jubat kachinghon ajok, Dongmukak Etpo Taro arong arat atum pen patirpi ponsi, Rasinja aklam angkang kapangthir asai sitame dengpon.